Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ адӕм». Цӕттӕ стӕм ахсджиаг хъуыддӕгтыл дзурынмӕ ӕмӕ уӕ хонӕм ацы рӕстӕг немӕ арвитынмӕ. Знон Уӕрӕсейы цӕрджытӕ сӕ ныхас загътой Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамис абон куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕвзарӕн хайӕдтыл сӕ фӕндаг ракодтой адӕмӕн сӕ 82 ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты. А дыууӕ боны хъуамӕ базонӕм ӕгас паддзахады кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд Хуыцау бафӕнда, уӕд ивддзинӕдты ахадындзинад дӕр рӕхджы хъуамӕ банкъарӕм. Стӕй ма уӕдӕ иугӕр уӕларвон тыхты ном ссардтам, уӕд нӕ кадджын бӕрӕгбоны тыххӕй дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Тагъд ӕмбӕлдзыстӕм Хетӕджы Уастырджийы боныл. Барӕй зӕгъын тагъд, уымӕн ӕмӕ та, уымӕн ӕмӕ та нӕ ацы бӕрӕгбон дӕр дыууӕ дихы фӕкодта. Иутӕ сӕхи сусӕны мӕй фӕндзӕм бонмӕ цӕттӕ кӕнынц, иннӕтӕ сӕ кусарт дыууадӕсӕм бонӕй раздӕр нӕ бауӕларт кӕндзысты. Фӕлӕ нӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл хи сыгъдӕг зӕрдӕйы бафӕдзӕхсын. Зӕххон адӕмы хыртмырт цардӕн та не сфӕлдисӕг аргъ йӕхӕдӕг скӕндзӕн. Ӕрмӕст мӕм куыд нӕ хъусат, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам уазджыты дӕр. Ӕвдӕлон адӕм не сты ӕмӕ сӕ цы фӕрсинаг стӕм, уымӕн мах хъуамӕ ацы рӕстӕг дзуаппытӕ райсӕм. Нӕ уазджытӕ сты ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Еналдыты Руслан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты доцент, социологон наукӕты кандидат Цогойты Тамерлан ӕмӕ нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Бӕгъиаты Алан. Нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм нӕ бӕрӕгбоныл, цы низ нӕ хъыгдары не гъдау сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы, ууыл, стӕй нӕ цы тыхсын кӕны ӕппӕт уыдӕттыл. Нӕ уазджытӕ ӕгас нӕм цӕут. Бузныг, кӕй нӕ абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, Хъазбег, дӕумӕ уыдзӕни. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ дзырдӕн баззади, зӕгъгӕ, дам, Хетӕджы Уастырджийы бон махӕн у иудзинады ӕвдисӕн. Ацы аз дӕр афтӕ уыдзӕн? Фыдӕй-фыртмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр мӕ абон дӕр мӕнӕ фӕдонтӕ уыцы бӕрӕгбон тынг зӕрдиагӕй йыл сымбӕлынц. Мӕ фыццаджы дӕр кӕд ахӕм мадзал фӕци, уӕд мӕ фӕнды Ирыстоны адӕмы Мӕ ма Ирыстонӕй дард чи цӕры, ирон адӕм. Стӕй нӕм чи кӕсы? Стӕй нӕм чи кӕсы? Ирыстон бирӕнацион республикӕ у ӕмӕ дзы бирӕ адӕмтӕ мах мадӕлон ӕвзаг дӕр зонынц, ӕмӕ иууылдӕр уыцы бӕрӕгбон зӕрдиагӕй йыл сымбӕлынц, ӕмӕ алкӕй дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Фыдбылызӕй хызт уӕд ирон адӕм, фыдбылызӕй хӕст уӕд Ирыстон, цыдӕриддӕр дзы адӕмыхӕттӕ цӕры, уыдон, ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни хорз. Абон дӕ фарстайӕн ахӕм дзуапп раттӕн и. Иудзинад ӕрвылбон царды мидӕг дӕр хъуамӕ уа, ӕрмӕст бӕрӕгбоны нӕ, фӕлӕ бӕрӕгбон та йӕ рӕсугъддзинад уый мидӕг и, ӕмӕ адӕмы зонд сфӕйынц еуцы бон. Еуцы бон афтӕ фӕхъуыды кӕнынц ӕрмӕстдӕр хорздзинадыл, алчидӕр йӕхи фӕфӕдзӕхсы, ӕмӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ ӕцӕгдӕр ӕрвылбон цардмӕ куыд рацӕуа, мӕнӕ бӕрӕгбоны цы миддуне вӕййы адӕммӕ, цы сӕ фӕфӕнды хорздзинадӕй, еу кӕрӕдзийӕн сӕ сӕс куыд уарза ӕрвылбон царды мидӕг, еумӕ еу нӕ сӕйрагдӕр бӕллиц. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр бӕрӕгбоны вӕййынц уыцы ӕнкъарӕнтӕ Хъазбег дӕумӕ гӕсгӕ, нӕуи царды кӕрӕдзийы нӕ уарзӕм. Ӕз дӕр йӕ уый кой кӕнын, ӕмӕ бӕрӕгбоны уӕддӕр адӕймагӕн цыдӕрхуызон йӕ уды цыдӕр ӕндӕрхуызон хъуыдытӕ равзӕры, рӕсугъддӕр уа, зӕгъгӕ, мӕ кӕстӕртӕ царды кадджын уой, ӕмӕ йӕ уыдӕттӕ хъуамӕ мах рох ма кӕнӕм, бӕрӕгбоны цы миддунеимӕ вӕййӕм, ӕрвылбон царды дӕр хъуамӕ уыцы удимӕ цӕрӕм. Хъуамӕ ӕрмӕст йӕ боны ма нӕхи фӕзӕхсӕм, фӕлӕ ӕрвылбон дӕ къӕсӕрӕй рахизгӕйӕ, дӕ къӕсӕрӕй, дӕ кӕстӕр куы цӕуа фӕндагыл дӕр, уӕд ын хъуамӕ зӕгъай, ӕгъдауджынӕй, рӕсугъдӕй дӕхи дисмӕ дӕ мыггаг, дӕ бинонты адӕмы астӕу рӕсугъдӕй равдис йӕ цӕсгом. Йӕ уый у сӕйраг хъуыддаг, ӕмӕ уый кӕны, ӕвӕццӕгӕн, иудзинадмӕ. Ӕндӕр хуызы абон махӕн фидӕн нӕ уыдзӕни. Хъазбег, уӕд ахӕм фарст, куыд фӕзӕгъынц, ӕнкъарӕнты кой дӕр скодтам, фӕлӕ ӕнкъарӕнтӕ цӕмӕй райсӕм, уый тыххӕй бӕрӕгбон куыд хъӕуы, афтӕ хъуамӕ арвитӕм. Ӕмӕ цы фӕтк ныффидар кодта Стыр Ныхас, цӕмӕй уыцы бӕрӕгбон ӕцӕгӕйдӕр ацы аз мӕнӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ноджы хуыздӕр куыд ацӕуа. Бӕлвырдӕй йӕ зонӕм, цыдӕртӕ нӕ хъыгдары, мӕнӕ уыцы низ дӕр, ӕндӕр цавӕрдӕр лыстӕг хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзӕн Стыр Ныхас, цӕмӕй бӕрӕгбон цӕгӕйдӕр фӕзминаг суа не ппӕтӕн дӕр, уый тыххӕй? Фыццаджыдӕр, афтиддӕр Стыр Ныхасимӕ бӕтгӕ нӕ уыцы бӕрӕгбоны хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕй бӕрнон кусӕг дӕр тӕккӕ уый дӕр. Фарон мах мӕнӕ ахӕм адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ ӕрцыди арӕзт ӕппӕт адӕмон кувӕндӕттӕм цӕстдарды совет. Сты дыууын авд адӕймаджы бацыди алы районӕй дӕр Ирыстоны кадджын зындгонд адӕм дзы бахаудта уыцы хъуыддаджы. Йӕ сӕргълӕууӕгӕй йын равзӕрстам Уататы Зелимы зындгонд меценат. Ӕмӕ ныхас ууыл цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй бирӕ цыдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнӕраст митӕ цыди кувӕндӕтты дӕр, ӕмӕ адӕм уыдон тыхсын кодтой уыцы уавӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ куыд у, ӕртӕккӕ ныхас зӕгъ, уӕд ӕй ӕнӕхъӕн Ирыстоны бафтауынц ма йыл цыдӕртӕ, цы не мбӕлы гӕнӕн ахӕм хъуыддӕгтӕ. Хорзыздӕм тынгдӕр нӕ фӕархайынц адӕм дзурынмӕ, цӕмӕй мӕнӕ чъизидзинӕдтӕ ма ӕддӕмӕ хурмӕ ма хӕссӕм, фӕлӕ фылдӕр дзурӕм нӕ хорздзинадыл. Ӕмӕ еусы абон ӕртӕккӕ хорз куыст цӕуы, бакодтам афтӕ фарон алы хъӕуы дӕр, Алагиры районы, Ӕрыдоны районы, мӕнӕ горӕтгӕрон районы бирӕ хъӕутӕм мах комкоммӕ бадзырдтам ӕмӕ дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ хъӕуты мидӕг равзӕрстой хӕлттӕ ппаргӕйӕ. Ӕмӕ йӕ уыдон уый размӕ хӕстӕг зонгӕтӕ цыдӕртӕ нӕ уыдаид. Уым ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕй, ӕрмӕстдӕр адӕм сӕхӕдӕг кӕй загътой, йӕ уыцы адӕм ӕвзӕрст ӕрцыдысты, хӕлттӕ ппаргӕйӕ, иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъын. Ӕмӕ абон уӕртӕ бирӕ ӕзты иу адӕмы къухы уыди тымбыл дзуар, Хетӕджы къох. Ӕмӕ бирӕ цыдӕр нӕ чи нӕ хъӕуы царды мидӕг ахӕм ныхӕстӕ дзы бирӕ цыди. Ӕмӕ йӕ уымӕн уӕд афтӕ ахӕм фӕтк скодтам, ӕмӕ йӕ уыцы адӕм куывд куы уыди, бӕрӕгбон фарон, уӕд кӕй халы схаудта, йӕ уыдон базыг йӕ уыдонмӕ хистӕртӕ радтой, ӕмӕ абон афӕдзы дӕргъы йӕ уыдон ӕмӕ сты ӕрмӕстдӕр иу афӕдзмӕ ӕвзӕрст. Дыккаг хатт уыдонӕй иу адӕймаг дӕр уыцы номхыгъды нал уыдзӕни, ног адӕм та хъуамӕ равзарой, уый тыххӕй нӕ ӕмӕ ӕвзӕр бакуыстой, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ афтӕ баныхас кодтам, афӕдз балӕггад кодтай дзуарӕн, уый стыр хӕс у, уый стыр уаргъ у, уый алкӕй бон нӕу, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ бон у фӕрӕдийын дӕр, ӕмӕ хъуамӕ адӕймаг уый ӕмбара. Ӕмӕ ацы аз мӕнӕ низы низ кӕй рцыди, уый уынут уӕхӕдӕг, уавӕртӕ тынг аивтой ӕртӕккӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон дӕр ӕндӕрхуызон, гыццыл ӕндӕрхуызон конд уыдзӕни. Мах телеуынады дӕр, газетты дӕр, мӕнӕ радиойы дӕр адӕммӕ мӕнӕ курдиатимӕ рацыдыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, Йӕ уавӕрты уӕхи бахъахъхъӕнут, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы низ нырма нӕма ацыди. Нӕма рмынӕг и. Ӕмӕ нӕма рмынӕг и, ӕмӕ исчи куы фӕрынчын уа, бирӕ адӕм кӕм рымбырд уой, уым хъуамӕ ма уа, уыцы уавӕртӕ мах хъуамӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Фӕлӕ афтӕ, цӕмӕй йӕ зоной ирон адӕм, Афтӕ ничи зӕгъы ӕмӕ ма бацӕут кувӕндонмӕ. Фӕлӕ кувӕндонмӕ нӕхъӕн хъӕубӕстӕй цӕмӕй цӕмӕ хъӕуы цӕуын? Еуырдӕм сминӕвар цалдӕр кадджын адӕймаджы, дӕ мысайнӕгтӕ, дӕ ӕртӕзӕгъонтӕ бахӕсс, дӕхи бафӕдзӕхс, ӕмӕ дӕ мысайнаг сывӕр ӕмӕ рацу, уым ма гӕнӕн и, уым уыдзӕни ӕнӕмӕнгӕй Адӕм цы мысайнӕгтӕ сывӕрдтой, йӕ уыцы мысайнӕгтӕй хъуамӕ скӕной къӕбӕр ӕмӕ иу кусарт хъуамӕ ма кӕной. Мӕ йӕ уымӕй иу гӕнӕнимӕ хӕйттӕ дӕр арвитдзысты, чи бацӕуа уыдонӕн. Фӕлӕ дзы уым стыр куывдтӕ, куывд дзы нӕ уыдзӕни, бадт дзы нӕ уыдзӕни, ӕрмӕстдӕр бацу, дӕхи бафӕдзӕхсмӕ рацу. Уыдон сты абоны уавӕртӕм, ну, уавӕр куыд у, уымӕ гӕсгӕ хъуыддагыл тынг бирӕ бакуыстам. Ӕрмӕст стыр ныхас нӕ, фӕлӕ совет дӕр, мӕнӕ национ ахастдзинӕдты министрад, бирӕ-бирӕ уымӕй та мӕнӕ дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ. Тынг бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ дзы ну, бацӕттӕ кодтам. Ӕртӕккӕ у мӕнӕ чындзыуат куыд ай, афтӕ рӕсугъд банывыл кодтой, бафснайдтой. Афӕдзы дӕргъы йӕм тынг цӕст фӕдардтой кувӕндонмӕ. Мӕ уый мӕнӕ зӕгъынмӕ ма сӕрмагондӕр хъавыдтӕн. Фылдӕр адӕм бацӕуынц мӕ сӕ фӕстӕ ныууадзынц, йӕхи бафӕзӕхсынмӕ бацӕуы, фӕлӕ йӕ фӕстӕ фснайгӕ нӕ бакӕны. Уыцы адӕм хъуамӕ ӕмбарой, уыцы ранмӕ афтӕ цӕуӕн нӕй, уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ сыгъдӕгдӕр адӕймаг йӕ миддуне кӕм ссыгъдӕг вӕййы, йӕ ахӕм бынат, мӕ уырдӕм хъуамӕ адӕймаг цӕуа рӕсугъд хъуыдытимӕ, сыгъдаумӕ баста, уый рӕсугъдӕй скӕнын, мӕ дӕ фӕстӕ та хъуамӕ бакӕнай фснайгӕ. Уадзын дӕр сӕ цӕмӕн хъӕуы уым? О. Стӕй брон калын. Брон калын, уый дзы мӕ уый... Хъазбег, иугӕр министрады кой скодтам, уӕд мӕ министрад дӕр цӕмӕй нӕ ныхасмӕ фенгомдӕр уа, уый мӕ фӕнды. Ӕмӕ Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд фарон уыдис уыцы хабар Стыр Ныхас ӕмӕ национ ахастдзинӕдты министрад сарӕзтой, бакодтой иумӕйаг куыст, цӕмӕй мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбӕтты ӕмгъуыд снысан кӕнӕм, иу цавӕрдӕр фӕткмӕ ӕркӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы ныхасаг ӕмӕ дзырддаг мацыуал уа, зӕгъгӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уыцы куыст куыд цыдис, уыцы иумӕйаг куыст? Фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы ӕппӕтирон стыр ныхас. Сӕхӕдӕг ахӕм уынаффӕимӕ рацыдысты ӕмӕ ахӕм курдиатимӕ нӕ министрадмӕ иумӕ бакусӕм ӕмӕ ахъуыды кӕнӕм, цӕмӕй алы бӕрӕгбонӕн дӕр мӕнӕ нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ирон царды мидӕг цы бӕрӕгбӕттӕ и, уыцы бӕрӕгбӕттӕн цӕмӕй иу фӕткӕ скӕнӕм, иу къӕлиндар саразӕм. Ӕмӕ алырдӕм, алырдӕм ма кӕнӕм, ма дих кӕнӕм нӕ адӕмы, фӕлӕ ӕрцӕуӕм иу, иу бонмӕ, иу хъуыддагмӕ, иу къӕлиндармӕ. Ӕмӕ ма фӕдзырдтам уӕд иннӕ ӕхсӕнадтӕм дӕр, кӕцытӕ архайынц уыцы фарстатыл, кӕцытӕ уадзынц къӕлиндартӕ алы аз. Ӕрбадтыстӕм ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бахъуыди иу ӕхсӕз-авд хатты ӕрбамбырд стӕм. Кӕронмӕ куы рцыдыстӕм, уӕд иумӕйагӕй загътой, о, афтӕ уыдзӕн раст, ӕмӕ уӕд уыцы бонтӕм, уыцы бӕрӕгбӕттӕм бахастам, о, бахастам къӕлиндармӕ. Афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон цӕуы Йас хуыцаубонмӕ, фӕндзӕм бонмӕ ӕмӕ ну, разӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны цыдӕриддӕр адӕм цӕры, уыдон сӕ фылдӕр Йосы бонмӕ кӕндзысты уыцы бӕрӕгбон. Хъазбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ зӕгъӕм дыууадӕсӕмы чи сбӕрӕг кӕна, уый тынг фӕрӕдидзӕн? Рӕдыд цы нӕй. Бынтондӕр та мӕнӕ Иры уавӕртӕм гӕсгӕ, цӕмӕй адӕмӕй хуыздӕр зоной, бирӕ адӕмтӕ та галиу кӕнынц, ахӕм ныхӕстӕ кӕнынц, мӕнӕ стыр ныхас, йӕ афтӕ бакодта мӕ бӕрӕгбон фыццаг къуыри скодта, зӕгъгӕ, мах, мӕнӕ йӕ загъта Алан, ӕрбамбырд сты уыцы адӕм, къӕлиндартӕ, ирон бӕрӕгбӕтты къӕлиндартӕ чи кӕны, йӕ уыдон иууылдӕр иумӕ ӕрбадын кодтам ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, мӕ ацы аз ӕрхаудта фыццаг хуыцаубонмӕ. Уый йед нӕ уыди, мӕнӕ приказ нӕу, уый ӕрмӕстдӕр афтӕ рауади, сӕхи бар сӕ бауагътам ӕмӕ сын загътам, мӕнӕ ӕрбадут, ӕмӕ иу куыд уа, афтӕ еуыл афтӕ рауади ацы аз, ӕрвӕййы афтӕ иннӕ аз та гӕнӕн и дыккагмӕ рхаудзӕни, дыккаг хуыцаубонмӕ. Фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куы агура сыгъдӕгдзинад, уӕд ӕнӕмӕнг бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Дуӕрттӕ ӕхгӕд не сты кувӕндӕттӕм. Адӕймаг йӕ хӕдзар у фыццаджыдӕр кувӕндон, кувӕн бынат. Уымӕн ӕмӕ дӕ хӕдзары дӕхи ӕнӕгъдауӕй куы дарай, уӕд дзуары бынмӕ та цӕмӕ цӕуыс? Уӕд уыдӕттыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Мах фылдӕр хатт архайӕм бафхӕрын кӕрӕдзийы. Мах архайӕм мӕнӕ цыдӕр хъӕндзинад ссарын искӕй рӕсугъд хъуыдыты. Ӕмӕ ӕрдӕр мӕнӕ афтӕ дзурынц, цӕмӕй скодтой, чи дӕ нӕ уадзы, дыккаг къуыри дӕр гом сты дуӕрттӕ, уым уыдзысты дзуары лӕггадгӕнджытӕ ӕмӕ йӕ уым цыдӕриддӕр ӕгъдау хъӕуы. Фӕстӕмӕ никӕй раздахдзысты. О, фӕстӕмӕ иу дӕр никӕй раздахдзӕни, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы дӕхи бахъахъхъӕ, уым уыдзӕни мӕнӕ, цӕмӕй ма фӕрынчына, еу цы алы хъуыддӕгтӕ дзы уыдзӕни, антисептиктӕ, иууыл хъуыддӕгтӕ, маскӕйы уӕнг. Ӕмӕ йӕ уым фӕсивӕд сӕ байуардзысты, чи цӕуа, уыдонмӕ, ӕмӕ уӕддӕр сӕхи бахъахъхъӕной, зӕгъгӕ, хъуыддаг сӕйрагдӕр уый у. Тамерлан, афтӕ куыннӕ зӕгъай, мӕ дӕу ферох кодтам, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕм иу фарст дӕумӕ дӕр и. Мӕнӕ Хъазбег куыд зӕгъы, ӕрӕмбырд стӕм, зӕгъгӕ, дам, къӕлиндартӕ чи кодта, уыцы адӕм иууылдӕр стыр ныхас ӕмӕ иумӕ уынаффӕтӕ кодтой. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма бӕрӕгбон куыд фӕзынынц коллективон зондахастыл цавӕрдӕр ӕнахуыр тӕвагӕн фӕзыны. Дӕумӕ куыд кӕсы, ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбон ӕрбаиу кӕныны фӕрӕз у ӕви ма дзы ис цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ? Бӕгуыдӕр бӕрӕгбӕттӕ иууылдӕр хорз сӕ куы кӕнай, уӕд сты иууылдӕр иудзинадӕн фӕрӕз. Уый иу ныхас дӕр дзы нӕй. Мӕ мӕнӕ раст бакодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ къӕлиндартӕ чи кӕны, уыдон иууылдӕр иумӕ кӕй рымбырд кодтой. Ну, рахастой ахӕм уынаффӕ фӕндзӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ дыууадӕсӕмы чи рбацӕуа, мӕнӕ Хъазбег куыд зӕгъа, Алан куыд зӕгъы, фӕстӕмӕ никӕй раздахдзысты, уым уыдзӕн, хистӕртӕ уыдзысты уым. Йе ртӕдзыхоны куы бахӕна, йӕ мысайнаг куы бахӕсса чифӕнды дӕр, уӕд ын ӕй скувдзысты, бафӕдзӕхсдзысты бинонты, стӕй уый фӕстӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы адӕймагӕн ратдзысты мӕнӕ уыцы иумӕйаг кусӕрттаг чи у, уымӕй хай, цӕмӕй сӕхимӕ ацӕуа ӕмӕ сӕхимӕ саходой бинонтимӕ. Ахӕм, ахӕм афтӕ дӕр уыдзӕн. Тамерлан, ды кусыс фӕсивӕдимӕ, кӕд ӕй раст ӕмбарын уӕд, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныры фӕсивӕд цӕттӕ сты ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ нӕ хистӕртӕ цӕй тыххӕй фӕдзурынц, уыдон дарддӕр райсынмӕ уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ дарддӕр кад ӕмӕ радимӕ хӕссынмӕ. Куыд дӕм кӕсы цӕттӕ сты? Мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц иуӕй-иутӕ нӕ фӕсивӕд ӕвзӕр кӕнын байдыдтой, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Фӕсивӕд алыхуызон у, алыхуызон, мӕ семӕ хъӕуы кусын. Ӕндӕр нӕ фӕсивӕд ӕртӕккӕ гыдысты. Мӕнӕ цалдӕр 20 азы цас рацыди, уӕд ӕвзарӕн бонтӕ куы рцыди, уӕд ӕй нӕ фӕсивӕд равдыстой, куыд сты, уый, ӕвзӕр не сты, уый. Ну, ис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъӕндзинӕдтӕ нӕм ис, ӕмӕ гъер мӕнӕ сӕхи фӕлгонц, сӕ фӕлгонц, гъер бирӕтӕ бакӕсут ма, ӕртӕ чызджытӕ, сӕ уӕрджытӕ мӕнӕ скъуыдтӕ хӕлӕфтӕ, барӕй сӕ цыма скӕнынц, уый дам мода у. Мӕ сӕ уӕрджытӕ зынынц, сӕ хӕдӕтты бӕсты цыдӕр цыбырӕттӕ скӕнынц, сӕ бигтӕ зын у, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худинаг ирон чызг ӕрмӕ йӕ бикъомӕ афтӕмӕй рацӕуӕд уынджы, уый худинаг дӕр у, худинаг мӕлӕг. Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ нӕ фӕсивӕд сты тынг хорз. Семӕ кусын хъӕуы ӕндӕр нӕ фӕсивӕды хызӕн нӕ зонын, иннӕ республикӕты дӕр ма ис ахӕм. Мӕ цӕмӕ зӕгъыс, семӕ кусын хъӕуы, зӕгъгӕ, дӕ зӕрдӕ сӕм истӕмӕй уӕддӕр ӕхсай-ӕхсай кӕны ӕви куыд та? Ну, хъомыл куы кӕна, ӕвзонгӕ бонтӕй фӕстӕмӕ хъомыл кӕна, уӕд хъуамӕ чидӕр, чидӕр хъомыл кӕна ӕмӕ архай дӕнцӕг дӕтта, хъуамӕ фӕсивӕд кӕуылдӕрты ахуыр кӕной. Мӕнӕн хъуамӕ уа нӕ Ирыстоны ахӕм адӕмтӕ фылдӕр, ӕмӕ мӕнӕ дӕнцӕг райсӕн кӕмӕ и. Разагъды лӕгтӕ кӕй хонынц, куырыхон кӕй хонынц. Бамбӕрстон дӕ. Хъазбег, иу хатт ма уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ цӕгӕйдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ цы нӕй гӕнӕн табуйаг ран, кӕд нӕм кӕсынц ӕмӕ искӕй кӕд ма уый базонын фӕнды, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзынынц, номхыгъды хуызӕн ма иу хатт фӕнысан кӕнӕм, цы не мбӕлы кӕнын. Фыдӕй-фыртмӕ кувӕн бынатмӕ цыдысты, адӕймаг-иу йӕхи рагафон цӕттӕ кодта уыцы хъуыддагмӕ. Йӕ уды сыгъдӕгдзинадмӕ, йӕ мӕнӕ хӕринаг дӕр цыфӕнды хӕрӕн нӕ уыди. Алцы хӕрӕн нӕ уыди, афтӕмӕй сӕхи цӕттӕ кодтой мӕ-иу тынг аивӕй йӕхи-иу ныссыгъдӕг кодта, афтӕмӕй-иу кувӕндоны бынмӕ бацыди. Абон дӕр мах курӕм, мах уый размӕ дӕр ууыл дзырдтам, уӕ хорзӕхӕй, кувӕндоны бынмӕ чи цӕуы, уыдон хъуамӕ аивӕй ӕрбацӕуой. Уыдон хъуамӕ йӕ уд, йӕ уд куыд сыгъдӕг у, йӕ уӕлӕдарӕс дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни уый ууыл дзурӕг, мӕ адӕймаг кӕдӕм цӕуы ӕмӕ цы хъуыдытимӕ ӕрбацыди, уый бӕрӕг вӕййы. Адӕймаг хъуамӕ зона, Хӕдзары адӕймаг цӕхӕрадоны кусӕг иу дарӕсы цӕуы. Уынгмӕ куы рацӕуа, та уыцы дарӕсы рацӕуӕн нӕй уынгмӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕй хъуамӕ лӕг ӕфсӕрмы кӕна. Мӕ бынтондӕр та кувӕндоны бынмӕ нӕй сылгоймӕгты дӕр хъуамӕ ну, афтӕ баззади, кӕд цыдысты сылгоймӕгтӕ, нӕ цыдысты. Фӕлӕ мӕнӕ хӕсты фӕстӕ лӕгтӕ, ну, афтӕ-иу хӕстӕй чи баззади, мӕ-иу хӕдзары куы нӕ уыди, нӕлгоймаг, уӕд-иу дзуармӕ-иу хӕстӕг нӕ бацыди, фӕлӕ-иу ӕй Кӕстӕрӕн дӕр барвыста йӕ мысайнаг, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ уыди. Абон афтӕ рауади, мӕ дуг куыддӕр аивта, рӕстӕг аивта, мӕ сылгоймӕгтӕ мӕнӕ нӕлгоймӕгтимӕ ӕмрӕнхъ бацӕуынц еуырдӕм, мӕ уымӕй дарддӕр кӕд ӕнӕ цӕугӕ нал и, уӕд дыл хъуамӕ уа ахӕм уӕлӕдарӕс, мӕ дӕ буар хъуамӕ зынгӕ ма кӕна. Йӕ уый у нӕ домӕн, уым йӕ бынаты дӕр фыст и, адӕймаг йӕхи куыд хъуамӕ дара мӕнӕ кувӕндоны бын. Мӕ диссаг уый у, фыст уыдон хъуамӕ ирон адӕмӕн ма уой, цӕрӕнбоны йӕ уыцы кувӕндӕтты чи схъомыл и, мӕнӕ ахадындзинадыл мӕ рӕсугъддзинадыл, уыдонӕн хъуамӕ уыдон фыст ма уой. Фӕлӕ мӕнӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сты фылдӕр уыцы, мӕнӕ дзы скодтам информационный щиттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ, дӕхи дзы куыд хъуамӕ дарай, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ туристты дӕр дзы баласынц уырдӕм, цӕмӕй феной, мӕ сын радзурынц йӕ истори. Уыдӕттӕ иууылдӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тынг ахсджиаг абоны рӕстӕг. Мӕнӕ раст зӕгъы, бирӕ хорз фӕсивӕд нӕм и, бауырнӕд дӕ, ныхасмӕ нӕм ӕрбацыдысты хӕрзӕрӕджы фӕсивӕд. Фӕнды нӕ балӕггад кӕнынмӕ ма нын зӕгъут, цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сын загътон, еуырдӕм, еуырдӕм ныццӕут, еуым ссарут дзуарӕн лӕггадгӕнджыты, мӕ уын уыдон зӕгъдзысты, цы йӕ боны, цы ххуыс кӕнын хъӕудзӕн, уый. Нӕ фӕсивӕд ныццыдысты, хос кӕрдынц, нӕ ссыгъдӕг кодтой. Уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ууыл дзурӕг ӕмӕ ис фидӕн. Мах фылдӕр хатт нӕ кӕстӕрты фефхӕрӕм, мӕнӕ Иры дуджы кӕстӕрты. Уыдон ницы аххосджын сты. Афтӕ кӕмдӕр дзы чидӕр йӕхи раст куы нӕ вдисы, уӕд уыдон аххосджын не сты. Аххос у дуг йӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ раздӕр дӕр иууылдӕр йӕ уыдысты, уыцы хӕрзӕгъдау уыдысты. Цӕмӕ сайӕм нӕхи? Ӕмӕ ныр абон мах хистӕры цӕстӕй кӕсӕм нӕ кӕстӕртӕм. Мӕ нӕхӕдӕг куы уыдыстӕм, уӕд гӕнӕн и махӕн уайдзӕф дӕр-иу чи бакодта, уымӕ гӕнӕн и лӕг-иу может ӕндӕр цӕстӕй дӕр касти, мӕнӕ мӕ ӕфхӕргӕ кӕны, зӕгъгӕ. Хъазбег, ма мӕ бафӕрсын, кӕд дӕхи ды дӕр фыдуаг уыдтӕ, зӕгъгӕ? Нӕ уыдтӕн, нӕ уыдтӕн, нӕ мын уыди уыцы фадат мӕнӕн. Ӕмӕ цӕй тыххӕй дзурын, абон диссаджы хорз кӕстӕртӕ нӕм ис, фидарӕй зӕгъын, кӕстӕрты мах куы нӕ уынӕм абон, ӕмӕ сын сӕ фидӕныл куы нӕ бацархайӕм, цӕмӕй мӕнӕ цы зындзинӕдтӕй абон уыдон куы нӕ асӕттӕм мах ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн куы нӕ саразӕм уыцы фадӕттӕ, уӕд райсом уыдон афтӕ бафӕрсдзысты. Мӕ цӕмӕ фӕцардыстут сымах? Цӕй тыххӕй махӕн не скодтат йӕ уыцы царды уавӕртӕ, цӕмӕй абон махӕн уа ӕнцон, мах цӕрӕм рӕсугъд ӕгъдауимӕ, мах цӕрӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕ бинонты дарын дӕ бон у, зӕгъгӕ. Уыцы хъуыддӕгтыл бирӕ социалон фарстатӕ и, кӕцытӕ лыг кӕнын хъӕудзӕни, уыдон иу бонмӕ не скӕндзынӕ, фӕлӕ сыл архайӕм, кусӕм, нӕ кӕм хъӕуы, уым сӕ хицауады цур дӕр ӕвӕрӕм, ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы куыст цӕудзӕни. Мӕ иу амонд у, мӕнӕ уӕддӕр ӕмбарынц, хицауад дӕр фӕнды, цӕмӕй аива. Фӕлӕ экономикон, ӕвӕццӕгӕн, экономикӕйы уавӕртӕ афтӕ сты, мӕ алы хъуыддагыл не ххӕссы ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон уал куыд у, афтӕ у, фӕлӕ уыцы хъуыддаг фӕсивӕды фарста, уый кӕддӕриддӕр уа хъуамӕ сӕйрагдӕр царды мидӕг. Хъазбег, иу чысыл мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ныхас фӕуромӕм, уымӕн ӕмӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ, иу дыууӕ-ӕртӕ минуты мӕ тӕртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Нӕ ныхас тынг цымыдисаг уа, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ма йӕ ахӕццӕ кӕнӕм дарддӕр хъуамӕ. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбоныл кӕй дзурӕм. Цы нӕ бакӕнын хъӕуы хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, цӕмӕй йӕ нӕ зӕрдӕйы фӕндиаг арвитӕм ӕмӕ дзы худинаджы митӕ ма уа. Уӕдӕ дуне цы рын ахӕсты бахауд, уый дӕр нын нӕ фӕндтӕ ивы. Ӕмӕ нӕ дзырды сӕр уыцы хабар дӕр у. Абон нӕм уазӕгуаты сты Еналдыты Хъазбег, Цогойты Тамерлан ӕмӕ Бӕгъиаты Алан. Хъазбег, цы ныхас ракодтай ӕмӕ расайдта ӕрдӕбон дӕ дзырд, уый мӕ фӕнды адарддӕр кӕнын ӕмӕ мӕнӕ цы хуызы. Зӕгъӕм, сылгоймӕгты кой скодтай, ӕнӕуаг ӕмӕ ӕнӕгъдау митӕ чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд дӕр нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ разындзӕн. Фӕлӕ хуыздӕр нӕ уыдаид, зӕгъӕм, уал азмӕ, алы аз дӕр уыцы кой фӕкӕнӕм, уыдӕтты кой, ӕмӕ уал азмӕ хуыздӕр нӕ уыдаид, зӕгъӕм, ахӕм адӕмы дзырывӕрын ӕмӕ иу хатт ӕцӕгӕйдӕр цӕхгӕр ӕмӕ карзӕй фӕстӕмӕ чи раздаха, йе йӕ уӕлӕдарӕс кӕмӕн нӕ фидауы, йе йӕхи взӕр чи дары, йе чи фӕрасыг, уыдоны, ӕмӕ сӕ ӕцӕгӕйдӕр фӕстӕмӕ раздаха, цӕмӕй мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, прецедент, зӕгъгӕ, уа. Ӕмӕ дыккаг аз уӕд кӕд ахъуыды кӕниккой, цӕуынмӕ ӕви нӕ? Мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, Мӕнӕ дзы ӕртӕккӕ фарон кӕй равзӕрстой дзуары лӕггадгӕнджытӕ, уыдон ӕртӕккӕ тынг хорз цӕстӕнгас дарынц, афӕдз дӕргъы сӕ бон цы уыди, йӕ уый фӕкодтой. Иу бон ма асӕттӕн нӕй уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ ахӕм диссаджы мӕхӕдӕг уым уыдтӕн, ныццыдыстӕм, цӕмӕй банывыл кӕнӕм, уым бирӕ цыдӕр хорз куыстытӕ, бирӕ куыстытӕ дзы бакӕнын хъуыди Хетӕджы къохы бын. Мӕ лӕууӕм иуварс, кӕсӕм, уым мӕнӕ машинӕтӕ ныллӕууӕн бынат кӕм скӕнӕм, уыдӕттӕ дзурӕм, кӕсӕм, машинӕ лӕууыди, хӕдтулгӕ, рахызтысты дыууӕ сылгоймаджы, хӕлӕфты, ӕртӕ кӕрдзыны бахастой, нӕлгоймӕгтӕ уым лӕууынц дзуарлӕггадгӕнджытӕ, бацыдысты, сӕхӕдӕг сӕ акуывтой, абадтысты ӕмӕ ацыдысты. Ергӕнӕни йӕ уыдон кӕд хъусынц мӕ уынынц, уӕд ӕй зонынц, чи сты сӕхӕдӕг уый. Куыд хъуамӕ сылгоймаг ӕрбазиртӕ кӕрдзыны кувынмӕ йӕхӕдӕг? Ӕмӕ йӕм бацыдысты, ахӕм адӕймаг дӕр дзы уыди, бацыдысты ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц, дзуары хорзӕх дӕ уӕд, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын мӕнӕ, мӕнӕ мах стӕм дзуары лӕггадгӕнджытӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ. Мӕхӕдӕг сӕ куыд бакувон, афтӕ сӕ ничи бакувдзӕни, зӕгъгӕ. Ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ йӕ телеуынад дӕр алцыдӕр адӕмӕн сӕхицӕй аразгӕ у. Йӕ уыцы сылгоймӕгтӕ гӕнӕн и хӕдзарӕй нӕ цӕуынц, дзуары бынмӕ куы цӕуы, ну гӕнӕн и сӕ хӕдзары нӕлгоймаг нӕй. Фӕлӕ кӕд дӕхимӕ уыцы ныфс райстай дзуары бынмӕ цӕуын, уӕд уым и дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ ӕрвылбон уым сты. Мӕ бацу мӕ зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй мӕн ма мӕ кувинӕгтӕ бакув, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ цыдӕрхуызон систы, цыдӕрхуызонмӕ ууыл бирӕ дзурын хъӕуы. Ууыл телеуынады иу хатт нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн къуыри дыууӕ хатты дӕр дзурын хъӕуы. Мӕйы дӕргъы цалдӕр хатты дзурын хъӕуы. Уыцы рӕстӕг куы нӕ фӕфылдӕр кӕнӕм не гъдӕуттыл, цӕмӕй дзурӕм, уӕд, уӕд гӕнӕн и рох кӕны алы хъуыддаг дӕр. Мӕн ӕрдӕбон нӕ загътай, кӕстӕрӕн цӕмӕ хъӕуы дзурын, зӕгъгӕ. Кӕстӕр Дӕ хӕдзарӕй куы цӕуа ӕмӕ ӕрвылбон куы нӕ дзурай хӕдтулгӕйы бадгӕйӕ, ды хъуамӕ зонай, дӕ бинонтӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынмӕ, стӕй фӕндагыл чи цӕуы, уыдон нӕ фыдбылыз уой, ууыл хъуамӕ ды хъуыды кӕнай. Куы нӕ йын дзурай, уӕд гӕнӕн и адӕймагӕй рох кӕны. Фӕлӕ куы зона, бафӕрсӕм мӕ, уӕд ыл хъуыды кӕндзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр хуызы нӕ уайы. Афтӕ куы уаиккам, мӕ иууылдӕр мӕнӕ уыцы ӕгъдауджын куы уаиккам, уӕд ӕгъдауыл дӕр нӕ дзуриккам. Ӕгъдауыл дзурын хъӕуы, фӕлӕ йӕ фылдӕр кӕнын хъӕуы ӕххӕст царды мидӕг. Ӕвдисын ӕй хъӕуы, уӕнгызмӕлдӕй хистӕрӕн йӕ йӕ хӕс йӕ уый у. Мӕ хистӕр кӕстӕр дӕ куы уына, хистӕр куыд, куыд кӕны мӕ йӕхи куыд дары хӕдзары мидӕг дӕр, уынджы дӕр, уӕд уымӕн уый у фаг. Уый йын у дӕнцӕг, уӕнгызмӕлдӕй хъуамӕ ӕвдиса. Ӕндӕр дынджыр тамакойыл куы хӕсай мӕ афтӕ куы зӕгъай, ӕвзӕр у тамако дымын, уӕд уый ӕвӕццӕгӕн ӕмбаргӕ дӕр ничи бакӕндзӕни. Алан, фӕнды мӕ мӕнӕ уыцы хъуыды гыццыл бӕлвырддӕр ӕмӕ министрад цы ӕргом дары уыдыттӕм, уый базонын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕз мӕнӕ цӕхгӕрӕй раздахын, зӕгъгӕ, кӕмӕн не мбӕлы, уыцы адӕмы кой кодтон, фӕлӕ мыййаг кӕд фаг кӕй нӕ зонынц, уым министрады аххос, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр фарст ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддаг сымахмӕ дӕр хауы. Зӕгъӕм, хорз нӕ уаид исты агитацион ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын йе скъолаты, йе цавӕрдӕр ӕхсӕнадон рӕтты, мӕнӕ мах телеуынынады уылты, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр адӕймагӕн йӕ цӕсты уылты йӕ зонды фидар кӕной ӕмӕ райсом уыцы ныхӕстӕ кӕнын ма хъӕуа, ма кӕ, ма кӕ, ӕмӕ дӕм хъусӕг дӕр ма уӕд, афтӕмӕй уӕддӕр цы дын нӕ зӕгъынц, цы дын зӕгъынц, уый сӕрты ахиз. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг раст хъуыды у. Раззаг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ иу цалдӕр азы дӕргъы уыцы фарстатӕм дӕр ӕркастыстӕм мах. Канд стыр ныхас нӕ, канд нӕ министрад нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр хицауады уӕнгтӕ дӕр фӕсивӕды хъуыддӕгтыл чи архайы, культурӕйы хъуыддӕгтыл чи архайы, уыдонимӕ ӕмӕ нӕм цыдӕр пълӕнттӕ ис. Уымӕй уӕлдай ма зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уыцы фарстатӕ иууылдӕр иумӕ сты ӕфтыд национ госпрограммӕмӕ, кӕцы хуыйны ирон культурӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы банывыл кӕнын тыххӕй арӕзт ӕрцыди. Ӕрцыди сӕрдары фӕндмӕ гӕсгӕ Битарты Зелимханы, Вячеслав Зелимхановичы. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ дӕр уый уыдзысты. Ома, цӕй тыххӕй зӕгъын, иумӕ сыл куы нӕ бакусӕм, уӕд дзы пайда нӕ уыдзӕн. Канд иу министрад нӕ, канд иу ӕхсӕнад нӕ, фӕлӕ иуылдӕр иумӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ адӕмы фарстатӕ, уыдон сты нӕ сомбоны фарстатӕ. Ӕмӕ дзы кӕд уый фӕстӕ уыцы куыст куы бакӕнӕм, уӕд дзы кӕд уый фӕстӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр нал уаид ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ цы бӕрӕгбоны кой кӕнӕм, уый, куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау День Святого Георгия, зӕгъгӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕниккой. Ӕмӕ Тамерлан, ды ахуыргонд дӕ ӕмӕ дӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ ма уай уый фӕдыл, уый мӕ нӕ уырны ӕмӕ нын цӕмӕ басусӕг кӕд гӕнӕн и, уӕд. Зӕгъдзынӕн, Германы афтӕ нӕ фӕзӕгъынц Хетӕджы Уастырджи, уый дӕр раст, раст ныхас нӕу. Уӕдӕ куыд у раст зӕгъ Уый у тымбыл хъӕды дзуар, Хетӕджы дзуар, фӕлӕ у Уастырджийы кувӕндон. Тамерлан, Тамерлан бахатыр кӕ, ӕртӕккӕ дӕ микрофон иу чысыл цыдӕр кӕны ӕмӕ уал мах нӕ ныхас дарддӕр кӕнӕм, ӕртӕккӕ дӕм чызджытӕ фӕкӕсдзысты ӕмӕ нӕ скусын кӕндзысты ӕмӕ дарддӕр уӕд дзурдзыстӕм. Цы ма мӕ фӕнды зӕгъын, Хъазбег, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, цы не мбӕлы кӕнын, куыд ӕмбӕлы, цы кӕнын хъӕуы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрхастай дӕнцӕгӕн сылгоймӕгты сӕхӕдӕг чи барасти мидӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ загътай, ӕртӕ кӕрдзыны сӕм уыди, зӕгъгӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма уыцы хъуыддаг дӕр фӕнысан кӕнӕм, уымӕн мӕ уый дӕр тынг бирӕ быцӕутӕ сайы ӕмӕ тынг дзырддаг вӕййы. Алчи афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ дукани кӕй балхӕнай, уыцы кӕрдзынтӕ уырдӕм хӕсгӕ дӕр не сты. Дӕ къухмӕ дӕр сӕ ма райс. Уый мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц куысты рӕстӕг сыххормаг дӕ ӕмӕ сӕ ахӕр, зӕгъгӕ, уый тыххӕй сты. Уырдӕм куыд ӕгъдауӕй хӕсгӕ сты уыцы хойрӕгтӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд уый тыххӕй бӕлвырддӕр? Дӕ хӕдзары кӕй не скӕнай, дӕхи хӕдзары бӕркадӕй, дӕ уды бӕркадӕй цы ӕртӕ кӕрдзыны не скӕнай, уыдон дзуары бынмӕ куыд хӕссыс кувӕндоны бынмӕ? Хъыгагӕн, афтӕ цард афтӕ рауади, ӕмӕ алы тигъыл дӕр сӕ уӕй кӕнынц ныр. Мӕ ӕртӕ кӕрдзынӕн та йӕ ахадындзинад ӕндӕр у. Уыдон, уыдонӕй сыгъдӕгдӕр, мӕнӕ фылдӕр хатт афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ, дам, ӕртӕ кӕрдзыны мӕ ӕртӕ фӕрсчы акуывтон, зӕгъгӕ. Ӕртӕ фӕрсчы дӕ хӕдзары кӕд нывондаг уыди мӕ уый аргӕвстай мӕ цы ӕртӕ фӕрсы рахастай, уӕд уый, уый ӕмбаргӕ хъуыддаг у. Фӕлӕ дӕ хӕдзары ӕргӕвст чи не рцыди, кусӕрттаг куы нӕ уа дӕ хӕдзары, мӕ искуы куы балхӕнай, уыцы ӕртӕ фӕрсчы бауырнӕтӕ ӕртӕ кӕрдзыны сты сӕйрагдӕр. Уым ӕртӕ фӕрсчы куы нӕ уа уыцы уавӕры, йе кӕд Тамерлан мӕнӕй хистӕр у, уӕд бараст кӕндзӕни, уыцы ӕртӕ кӕрдзыны сты ахсджиагдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ йе ртӕккӕ ацы хуыцаубоны куы кӕнӕм, еуӕд йӕхи мысайнӕгтӕй хъуамӕ ӕртӕ кӕрдзыны йӕ уым конд ӕрцӕуа, йӕхи мысайнӕгтӕй. Афтӕ уыдзӕни. Ӕндӕр ӕлхӕнгӕ хъуыддӕгтӕй уыдон, ӕвӕццӕгӕн, раст не сты ӕмӕ никуыдӕр уыдзысты. Мӕ хъыгагӕн, афтӕ сси, ӕмӕ Адӕм ӕнцондӕр фӕндагыл ацыдысты, йӕ хӕдзармӕ уазӕг куы рбацӕуа, уӕддӕр ӕлхӕны мӕ та афтӕмӕй ӕрбадавы ӕртӕ кӕрдзыны мӕ та сӕ акувынц. Мӕ цӕмӕй конд сты, уый та чи цӕмӕй зоны. Уый дӕр ма дзы ӕнӕмӕнг. Мӕнӕ мын режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй стӕй нӕхӕдӕг дӕр федтам нӕ операторты сӕрӕндӕртӕ. Иу Тебиаты Аслан микрофоныл тынг бацархайдта Тамерланмӕ дӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕ хъуыды дарддӕр. Святой Георгий ӕмӕ Уастырджи кӕрӕдзимӕ цы бар дарынц? Раст, раст ныхас нӕ. Уастырджи иу у ӕппӕт адӕмӕн. Уастырджимӕ Хетӕджы Уастырджи дӕр нӕу, Тамерлан Уастырджи дӕр нӕу, Хъазбеджы Уастырджи, фӕлӕ у ӕппӕт адӕмы Уастырджи. Хетӕг дӕр Уастырджимӕ куы фӕдзырдта, хъӕд, хъӕд ӕрцыди Уастырджи, Хетӕг, дам, хъӕдмӕ мӕ Хетӕг йӕ бон нал уыди, мӕ уӕд загъта Хетӕгӕн йӕ бон нал у, фӕлӕ хъӕд Хетӕгмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ Уастырджи афтӕ бакодта ӕмӕ хъӕдгьом смидӕг кодта. Ӕмӕ Хетӕг фервӕзти. Гьер мӕнӕ Уастырджийӕн гьер иу хатт мӕ зӕгъын, уый у тымбыл хъӕды дзуар, Хетӕджы дзуар, фӕлӕ у Уастырджийы кувӕндӕттӕй иу. Уастырджийы кувӕндӕттӕй иу. Раст мӕхи фысыммӕ цӕттӕ кодтон Тамерлан ӕз дӕр. О, гьер Уастырджиимӕ Святой Георгий махмӕ бирӕтӕ афтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, уый иу у. Уый раст хъуыды нӕу. Тынг бирӕтӕ, бирӕтӕ нӕ, фӕлӕ тынг бирӕтӕ. Ӕмӕ уый раст хъуыды нӕу. Зынӕй зӕгъдзынӕн ӕмӕ уыди цыппӕрӕм вечы Каппадокийы уыди Ромы ӕфсӕддон афицертӕй иу уыди хынди Георгий, йӕ ном Георгий хынди. Ну, ӕппӕты, ӕппӕт ӕфсӕдты хицау нӕ уыди, фӕлӕ уыди хистӕр афицер. Ӕмӕ уый куы базыдта, император Диоклетиан чырыстон дины ныхмӕ адӕмы фхӕры, уӕд Советы сыстади ӕмӕ комкоммӕ императорӕн загъта, ӕз дӕн чырыстон дингӕнӕг, чырыстон диныл хӕст. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ нӕ аивдзынӕн чырыстон диныл. Ӕмӕ Ёмӕ ӕрцахстой, Георгийы ём ӕрцахстой, ӕмӕ йӕ бирӕ фӕхъизӕмар кодтой, стӕй йӕ уый фӕстӕ йӕ скодтой колесоват, зӕгъгӕ, уый сырх цӕлхытыл. Сырх йедтӕ сындзытӕ цӕлхытыл ахӕм лӕй бабастой ӕмӕ йыл фӕралас-балас кодтой ӕмӕ амӕла, зӕгъгӕ, йӕ дыне сракъырдтой. Уый уыди Георгий. Мӕ уыцы Георгий, мӕнӕ великомученик, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы чырыстон аргъуан уымӕй сарӕзта дзуарлӕг. Мӕ йӕ уӕдӕй уый хины Уас Джеуӕрджи. Уастырджи нӕ, фӕлӕ Уас Георджи. Уырыссагау Святой Георгий. Георгий Джеорджи иронау. Уас Святой Георджи Георгий. Ермахмӕ та Уастырджи та рацыди, суангуыртӕ скифтӕ куы уыдысты, уӕд сӕ рагфыдӕлы хуыдтой Таргитай. Сӕ рагфыдӕл Таргитай. Мӕ уымӕй рацыди, махмӕ дӕр ирон адӕммӕ уый фӕстӕ сарматтӕ, алантӕ ирон адӕммӕ уый фӕстӕ рацыди Уас Тарги. Уастырджи, Уастырджи. Афтӕ нӕм баззади Уастырджи, афтӕмӕй сси. Мӕ Германы цыппӕрӕм векы фӕстӕ амӕн йӕ хӕстӕг чи уыди, Нинӕ, уый мӕнӕ Кавказы дӕр уый парахат кодта чырыстон дин. Ӕмӕ куы бамбӕрста Уастырджи нӕ пантеоны ӕппӕтӕй тынгдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр персонаж у Уастырджи, уӕд ӕй Святой Георгиимӕ иу кӕнын байдыдта. Уыцы Нинӕ чи у, уыцы Нинӕ та уыди Георгийӕн йӕ хӕстӕг. Ӕмӕ уый афтӕ парахат кодта, мӕнӕ цыма Уастырджи у ирон адӕмӕн, Святой Георгий афтӕ. Мӕ афтӕмӕй рацыди Уас, фӕлӕ ӕмхӕццӕ нӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Святой Георгий уый Уас-Георджи, Уастырджи уый та Уастырджи у. Раст зӕгъгӕй, мӕхицӕн дӕр дунейы цыдӕр хабӕрттӕ базыдтон ногӕй, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, Тамерлан, чи нӕ фехъуыста, уыдон дӕр дӕм ӕдзынӕг хъуыстаиккой. Уымӕн мӕ не ппӕт дӕр ӕй хъусӕм ӕрвылбон дӕр, алы аз дӕр, алы мӕй дӕр. Иу не сты, фӕлӕ иу дӕр не мбӕрста, цӕуыннӕ сты иу, уый. Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй бӕлвырддӕр дзуапп ма кӕм хъуамӕ уа. Бузныг дын, Тамерлан. Хъазбег, иу хъуыддаг ма. Мӕнӕ цы хабӕрттӕ кӕнӕм бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕныны рӕстӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы ран мыггӕгтӕ дӕр сӕхи хъуамӕ иуварс ма кӕной, куыд дӕм кӕсы? Ирыстон мыггӕгтӕй арӕзт у. Ӕмӕ фидауы. Ӕмӕ алы мыггаг дӕр йӕхи бавӕрӕн бахаста йӕ хӕзнайы къӕбисмӕ. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ амонд. Ӕмӕ абон махмӕ Иры Стыр Ныхасы ис мыггӕгты комитет. Йӕ сӕргълӕууӕг Акацаты Юра уый тынг зӕрдионӕй кусы, ӕмӕ мыггӕгтӕ чи сты, уыдон алчидӕр йӕ ацы бӕрӕгбонмӕ дӕр мӕ сӕ ӕрвыл мӕнӕ махмӕ Иры Стыр Ныхасы алкӕмӕн дӕр дзы графикмӕ гӕсгӕ алы мыггаг дӕр бацӕуы стыр бынат нӕм и ӕмӕ уым сӕ мыггаджы абоны мӕ фидӕныл ныхас фӕцӕуы ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы ӕмӕ мыггаджы рӕдыд куы рцӕуы кӕстӕртӕй, уӕд мах ӕнӕмӕнгӕй уыцы мыггагмӕ фӕдзурӕм ӕмӕ уыцы кӕстӕримӕ сӕхӕдӕг фыццаджыдӕр мӕ хъуыддаг дарддӕр куы ацӕуы ма уӕд та ис тӕрхон, кӕцы тӕрхоны лӕгтӕ хӕлттӕ сыппарынц мӕ уыдон фӕныхас кӕнынц уыцы мыггаджы минӕваримӕ ӕмӕ мыггагӕн йӕ советы сӕргълӕууӕгимӕ. Уыдон абон тынг ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ алчидӕр йӕ мыггагӕн дзуапп дӕттын куы бафӕраза, йӕ кӕстӕртимӕ йӕхӕдӕг куы куса, уӕд ӕмткӕй райсгӕ та уӕд ӕнцондӕр у. Алы мыггаг дӕр йӕ кадыл кусы. Иу ма зӕгъӕд иу адӕймаг, мӕ мӕ фӕнды мӕ кӕстӕр уа нӕ нымад адӕмы астӕу. Никӕй фӕнды. Фӕлӕ рауайы афтӕ, ӕмӕ кӕмдӕр фӕрӕди. Ӕмӕ уыдӕттӕ хъуамӕ цалмӕ нӕ фӕрӕдыди, уӕдмӕ хъӕуы уыцы хъуыддӕгтыл дзурын. Лӕгмард куы рцӕуы, уӕд ма йыл фӕстӕ цы дзурыс? Фӕлӕ цӕмӕй ма рцӕуа, уый тыххӕй ӕртӕккӕ мӕнӕ иумӕйаг куыст нын уыдзӕни, мӕнӕ куыддӕр ацы низ фӕкъаддӕр уа, афтӕ мах хъуамӕ Ирыстоны районты сӕ администрацитимӕ ныхас уыдзӕни, уыди ныхас мӕнӕ Министрадимӕ? Министрадимӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕдтимӕ алы районы дӕр фембӕлдтӕ скӕнӕм. Уыцы алы районы дӕр хъуамӕ уыцы сӕрмагонд ныхас ӕрмӕст фӕсивӕд цы нӕ уыдзысты, фӕлӕ райдай йӕ разамонӕгӕй. Ӕмӕ милицӕйы ӕмӕ прокуратурӕйы ӕмӕ иууыл адӕм дӕр хъуамӕ, мах хъуамӕ нӕ кӕстӕртимӕ уыцы куыст кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ цӕуы. Ӕмӕ куы рцӕуы, уӕд и фӕстӕ зын, зын алыггӕнӕн вӕййы хъуыддаг. Хъазбег, ацы ран мӕ фӕнды, Алан, дӕумӕ та цӕмӕй бахатон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр уыцы куыст иумӕйагӕй кӕнут, уӕд цы уыдзӕнис йӕ рахӕцӕн уыцы куыстӕн? Фылдӕр дзы цӕмӕ хъӕуы ӕргом аздахын, стӕй районтӕм цӕмӕ сарӕзтат уӕ ных? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕцӕгӕн ӕмӕ иу цасдӕр ма рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд мӕнӕ ирон лӕг дӕн, ирон адӕймаг дӕн, зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕстӕ чи баззайа, уыдон ӕмбарой, цы у ирондзинад ӕмӕ ирон адӕймаг, цӕмӕй уӕлдай у иннӕ адӕмыхӕттытӕй. Иуыл кусӕм мах дӕр ӕмӕ хъуамӕ, куыд ӕй зӕгъон, кӕм сты уыцы фӕсивӕд, нӕ, кӕм сты уыцы кӕстӕр фӕлтӕр, уырдӕм хъуамӕ цӕуӕм. Ӕмӕ ам районмӕ дӕр, районтӕм куы нӕ бацӕуӕм, хъӕутӕм куы нӕ бацӕуӕм, скъолатӕм куы нӕ бацӕуӕм, куы нӕ ӕрбамбырд кӕнӕм фӕсивӕд, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, куыст размӕ нӕ цӕудзӕн. Ӕз районты кой цӕмӕ скодтон, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ Хъазбег ахӕм ныхас ныффидар и, зӕгъгӕ, дам, ома мӕнӕ кӕд ма гыццыл ӕгъдау искуы фидауы, уӕд фылдӕр хъӕуты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма йӕ фенын кӕд ис, зӕгъгӕ, уӕд. Ӕмӕ уый тыххӕй ныр дӕр уыцы фӕсивӕдимӕ уыдзӕн ӕви Дзӕуджыхъӕуы дӕр уыцы куыстытӕ? Дзӕуджы иу районтӕ, Дзӕуджыхъӕу дӕр районтӕй арӕзт у, иууылдӕр. Район, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уӕд мӕм Уый тыххӕй, ома, цӕмӕй ома, чи нӕ ӕмбары, ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы цал районы и, иууылдӕр алы районы дӕр, ома хъӕутӕй райдай, афтӕ куыннӕ уа, ӕмӕ хӕхбӕсты даже гыццыл хъӕу куы уырдӕм дӕр хъуамӕ бацӕуӕм. Уымӕн ӕмӕ уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Фондз адӕймаджы дзы куы цӕра, уӕддӕр хъуамӕ уыдон зоной, йӕ уыцы адӕм цӕстынга рох кӕй не сты, рохуаты кӕй не сты, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ ууыл тынг кусын хъӕуы. Йӕ загъдау, ӕгъдауимӕ цӕрын ӕнцон нӕу. Ӕгъдау хӕссын ӕнцон нӕу, ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын. Ӕнӕгъдауӕй ӕнцондӕр у, Хъазбег? Ӕнӕгъдаудзинад уый ӕнцон скӕнӕн у, фӕлӕ ӕгъдау уый уаргъ у. Уый цӕрӕнбоны кӕстӕр хъуамӕ уый ӕмбара. Уыцы фӕндаг, уымӕй зындӕр фӕндаг нӕй. Ома, ӕдзух хъуамӕ дӕхи ӕнкъарай. Ӕхсӕнадӕн пайда хъуамӕ уай ӕмӕ хъуамӕ дӕ мыггаг дӕуӕй сӕрыстыр уой. Адӕймагӕн рӕдийын ӕнцон у. Рӕдийынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Фӕрӕдыдтӕ ӕмӕ ахызтӕ уыцы фӕндагӕй. Йӕ бӕллӕх уый мидӕг и, ӕгъдауимӕ цӕрын йӕ уый тыххӕй у, ӕмӕ ӕдзух хъуамӕ адӕймаг кӕна хъуыды йӕ фидӕныл дӕр, йӕ мыггаджы кадыл дӕр ӕмӕ Ирыстоны ӕмӕ ирон лӕджы кадыл. Уыдӕттӕ куы рох кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дард нӕ цӕуыстӕм. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ иу хорз лӕг ахӕм арфӕ ракодта кӕстӕртӕн. Царды рӕсугъд фӕндӕгтыл фӕцӕут, фӕлӕ куы никуы банкъарат, кад ӕмӕ ӕгаддзинады астӕу цы ӕнӕбӕрӕг арӕн и, йӕ уый куы никуы базонат, ахӕм амонд уӕд, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕрӕдийынӕн бирӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ уымӕй ӕнцондӕр ницы у, фӕрӕдийын ӕнцондӕр, фӕлӕ ӕгъдауимӕ фӕцӕрын уый та у зын. Уымӕн ӕмӕ у уӕргъ, уымӕн ӕмӕ ӕдзух хъуамӕ уай, мӕнӕ салдат хӕстон лӕг цӕттӕ куыд уа тохмӕ, афтӕ. Ӕндӕр гӕнӕн Фӕлӕ тох кӕнын ма бахъӕуӕд. Тох кӕнӕн дзы ма бахъӕуӕд, фӕлӕ хъыгагӕн цард у тох. Именно тох. Уый классикты дӕр загътой Маркс ӕмӕ Энгельс. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уыцы куыст, куыд фӕзӕгъынц, куы сахада фӕсивӕдыл, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыцы фӕсивӕдӕй ӕцӕгдӕр патриоттӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ? Уырны мӕ, мӕн рауайдзӕн уый, уымӕн ӕмӕ мӕ гъер-ма уым ӕххуыс уыдзӕн, скодтам ахӕм чиныг, хины иронау ирон адӕймаджы Ирыстоны гражданины ӕгъдаумӕ фарны кодекс. Уырыссагау та йӕ схуыдтам Кодекс чести осетина. Гражданина Осетии, уырыссагау. Мериосы кодексы мах бирӕ хъуыдытӕ райстам, уӕртӕ Мамсыраты Таймуразы чиныг «Самай дӕ мӕсыг», уӕртӕ Хӕтӕгты Валодяйы кодекс Аланской этики 15 пункты йын уыди, мӕ уыдон дӕр райстам, мӕ сӕ гыццыл ӕндӕр хызӕттӕ скодтам, уыдон дӕр бахастам уыцы кодексмӕ. Рухсаг уыд уӕртӕ Цомайты Тамерлан, уымӕн дӕр, уымӕн дӕр уыдис кодекс юноши осетина, зӕгъгӕ, 10 пунктӕй. Мӕ уыдоныл дӕр бацархайдтам, мӕ уыдон дӕр уыцы кодексмӕ бахастам. Кодекс у 90 домӕнӕй. Науӕдз домӕны уырыссагау дӕр у, иронау дӕр у. Мериосы кодексы домӕнтӕ алы царды алы фарс дӕр цард бирӕвӕрсыг у мӕ алы фарсӕй дӕр цыфӕнды хъуыддаг дӕр дзы уыцы науӕдз домӕны бахастам. Рцахстой уыцы науӕдз домӕн, уыцы алы фарста дӕр царды. Уым мӕнӕ бинонты хабӕрттӕ дӕр, уарзондзинады хабар дӕр, ахуырдзинады хабар дӕр, хъӕппӕрисы хабар, иууылдӕр, иууылдӕр цыдӕриддӕр царды адӕймаг ӕмбӕлы, уыдон иууылдӕр уыцы кодексмӕ хаст сты. Ӕмӕ хъуыддаг иу уыдзӕн афтӕ, йӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм адӕм, стӕй 14 азы уӕлдӕмӕ кӕуыл цӕуы, 100 азы дӕр ыл цӕуӕд, ӕнус дӕр ыл цӕуӕд, уӕддӕр уыдон иууылдӕр дӕтдзысты дзырд Кёсы кодексы домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй кусдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ иу фондзымӕ ссӕдз, дӕсымӕ ссӕдз ӕрӕмбырд кодтам, мӕ уыдон ӕрбахуыдтам уыцы ӕмбырдмӕ ӕмӕ уыцы бирӕ адӕмы цур уыдон дзырд дӕттынц, кӕй ӕххӕст кӕндзысты Кёсы кодексы домӕнтӕ. Уый размӕ ӕрбахастам гимн, гимнтӕ ацагътам Уӕрӕсейы гимн, Ирыстоны гимн, ӕрбахастам Уӕрӕсейы тырыса, Ирыстоны тырыса. Уыцы кодекс дӕр дыууӕ лӕппумӕ чызг ӕрбахастой ӕмӕ ӕрывӕрдтой уым президиумы йӕдыл кафедрӕйыл ӕмӕ йӕ алыварс та тырысатӕ. Мӕ йӕ дзырд чи радта, йӕ рахиз къух сӕвӕрдта кодексыл мӕ дзырд дӕтты, ацы кодексы хӕс кӕндзынӕн ӕрвылбон ӕнӕфауӕй, цӕмӕй мӕ рауайа ӕцӕг ирон лӕг, цӕмӕй исон мӕ рагфыдӕлтӕн, мӕ номдзыд рагфыдӕлтӕн аккаг фӕдон, фӕдон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ иууылдӕр куы скӕной, фондзмӕ ссӕдз, дӕсмӕ ссӕдз, ӕмӕ алчидӕр дзырд куы радта, уӕд рацӕудзӕн ӕмӕ тырысатӕн йӕ иу къах ӕрзоныг кӕндзӕн. Ӕрзоныг кӕндзӕн ӕмӕ уыцы йӕ былтыл андзӕвын кӕндзӕн тырыса, дыууӕ тырысайы дӕр. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрлӕудзысты уым, стӕй сын уый фӕстӕ хъӕуы Ирыстоны хицау ратдзӕн билеты, уырыссагау билеты претендент, претендентты билеттӕ. Претендент к чему? К высокому званию осетина. Ирон адӕймаджы стыр уый зынхӕссӕн у, ӕмӕ цӕмӕй йой аккаг суа, уый тыххӕй бирӕ, бирӕ скӕнын хъӕуы. Бузныг, Тамерлан. Фӕлӕ Хъазбег, гӕнӕн ис ӕмӕ мӕ фӕстаг фарст, уымӕн мӕ нӕ рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы патриотизмы кой кӕнӕм, кӕм ис, ёсы ӕрдӕбон цы ӕбӕрӕгарӕны кой кодтам, ёсы ӕбӕрӕгарӕн ӕмӕ патриотизм национализммӕ рахиза? Куыд дӕм кӕсы? Надо Иу хатт ма не сфӕлхат кӕндзынӕн. Мӕнӕ цы патриотизмы кой кӕнӕм, кӕм ис уыцы ӕбӕрӕгарӕн цӕгӕйдӕр ӕмӕ уыцы патриотизмӕй национализм ма рауайа, ӕмӕ йӕ риу чи хойы, ӕз мӕнӕ ирон дӕн, зӕгъгӕ, уый цӕгӕйдӕр ӕгӕр-ӕгӕр ма фӕуа уыцы хъуыддаджы. Мах Ирыстоны цӕрӕм. Ирыстон та у бирӕнацион республикӕ. Ирыстон у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, интернационализмы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, авдӕн, о, ӕмӕ иу амондӕн мах кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм. Алы адӕмыхаттимӕ дӕр ӕмдзу кӕнӕм, ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕгӕй куыд ӕмбарын, афтӕ фӕзӕгъын кӕддӕриддӕр. Ӕрмӕстдӕр дӕхи ӕгъдауыл хӕст куы уай, ӕрмӕст дӕхи ӕгъдау куы зонай, ӕмӕ иннӕ адӕмтӕм цы гъдӕуттӕй уыдон дӕхимӕ хӕстӕг куы нӕ уадзай, уӕд ды рӕзгӕ нӕ кӕныс, уӕд ды дӕ мидбынат соппай кӕныс. Фӕлӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр адӕмыхӕттытӕ и, ӕмӕ мӕ дзы тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ и. Уыдонӕн сӕ ӕгъдау куы зонай, дӕхи ӕгъдау зонгӕ ӕмӕ ма уыдон ӕгъдау, уӕд ды еуал хатт ды дӕ миддуне рӕсугъддӕр кӕны ӕмӕ тыхджындӕр кӕны. Махмӕ уыцы уавӕрӕн бынат мӕнмӕ гӕсгӕ никуыдӕр уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цыфӕнды адӕмыхатт дӕр райс, Ӕрбауырдӕд ӕрвыл райсом мӕм сомихаг ӕрдхорд ӕрбадзуры, гуырдзиаг мӕм ӕрбадзуры, куыд у афтӕ зӕгъын? Мон цӕуы зӕгъын дӕр, чи сты уый дӕр, фӕлӕ ныхас ууыл нӕ цӕуы. Ӕмӕ цыма мӕнӕ иу, иу мыггагӕй стӕм, афтӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, ӕмӕ уӕд бауырнӕдта Ирыстоны мидӕг, мӕнӕ цы зӕгъы Тамерлан, Хъыгагӕн, куы йӕ рахастаиккам, нырма презентаци нӕма уыди. Ахӕм диссаджы ду чиныг кӕй рауагъта, уый ма скъолаты уал фыццагдӕр ахӕм хъуыдыимӕ рацыдыстӕм. Уым нӕ президиумы уыцы уынаффӕ хаст уыди. Йӕ нӕм курдиатимӕ ӕрбацыди, мах сӕмбырд кодтам президиумы уӕнгтӕ ӕмӕ иууылдӕр сразы сты. Йӕ уыцы кодексыл бакусын ме бацӕттӕ кодта ӕмӕ райдайдзыстӕм скъолаты йӕ уыцы хъуыддаг кӕнын. Ӕмӕ уый уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз хъуыддаг. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, мӕнӕ абон куыд кусы национ ахастдзинӕдты министрад, ӕмӕ стыр ныхасимӕ куыд ӕмдзу кӕнӕм, ӕмӕ иннӕ ӕхсӕнадон змӕлдтимӕ, уӕд бауырнӕд, уыдзӕни фидӕн нӕ алы хорз хъуыдыйӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ хъуыды ӕрмӕст хъуыды ма уа, фӕлӕ хорз хъуыды адӕмы удты куы бацӕуы, уӕд уый свӕййы материалон тых. Ӕмӕ йӕ уыцы уавӕрыл мах абон уыцы фӕндагыл, раст фӕндагыл стӕм, ӕмӕ ис бирӕтӕ, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр Мӕрзойты Тамерланы иудзинад, уый цы лӕггад кӕны Ирыстоны фӕлтӕртӕн, уый у ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ӕвидигӕ хорзӕх ӕцӕгӕй дӕр. Ӕрвылбон йӕ ууыл хъуамӕ дзурӕм, уыцы адӕймаг йӕ удӕй цы кӕны ӕмӕ Ирыстоны кӕстӕртӕн ӕрвылаз сын конкурстӕ кӕны ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ, чызджытӕн дӕр, лӕппутӕн дӕр, ӕмӕ дзы чи рамбулы республиканский конкурс фӕстагмӕ, уымӕн стипенди фиды цалынмӕ фӕвӕййы ахуырадмӕ. Ахӕм диссаджы зондахаст мӕ дзы бирӕ и ахӕм адӕмтӕ. Уый ууыл дзурӕг уыдзӕни, мӕ уыцы кӕстӕртӕ никуы фӕрӕдидзысты. Стӕй сӕм чи кӕсы, уыдон дӕр дӕнцӕг сын уыдзысты, мӕ йӕ уыцы фӕндагыл цӕудзысты. Стыр бузныг. Фӕнды мӕ ахӕм хорз хъуыдыйыл ӕцӕгӕйдӕр абон кӕрон скӕнын. Ӕмӕ кӕд ма уӕ искӕмӕ исты зӕгъинаг ӕмӕ искӕмӕ исты хъуыддаг баззади ӕнӕкондӕй, уӕд ма ис иу минутырдӕг ӕмӕ табуафси зӕгъӕтӕй. Цыбырӕй йӕ зӕгъын, бахатыр мын кӕнут. Мӕ бон куы нӕ раарфӕ кӕнон мӕнӕ фӕндӕгтӕ аразӕн управленийы разамонӕгӕн Тарелӕн, Солиты Тарелӕн, йӕ хӕдивӕг Атарты Георгийӕн, мӕнӕ Бототы Хъазыбегӕн, кӕцытӕ сӕхимӕ райстой стыр хӕс мӕ кувӕндон банывыл кӕныны фарстаты тынг бацархайдтой. Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд, адӕмы хорзӕх ссарӕд, йӕ усӕн зӕгъын. Стыр бузныг, стыр бузныг сымахӕн дӕр абон нӕ уазджытӕ кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уӕ хъуыддӕгтӕ ныууагътат ӕмӕ мах абӕрӕг кодтат. Уӕдӕ ма иу хатт сидӕм йӕ къӕбицы бӕркӕдтӕм а дыууӕ боны фынг ӕрӕвӕрыны тыххӕй чи бавналдзӕн, уыдонмӕ. Хуыцаумӕ кувгӕйӕ Хуыцауы ныхмӕ митӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Иугӕр нӕ абоны дуг къӕрцхъус уӕвын домы, уӕд ӕй хъуамӕ ӕххӕстдӕр кӕнӕм. Алкӕйы куывд дӕр не сфӕлдисӕг хӕларӕй айсдзӕн, ӕрдзон табуйаг ранӕй йӕ куы нӕ фехъуса, уӕддӕр. Табуйаг ран уӕ зӕрдӕтӕ хонут, ӕмӕ иугӕр Хуыцаумӕ уе нгас сисут, уӕд уын уӕ зӕрдӕйы къултӕ тарӕй ма фенӕд, науӕд уӕ куывды кад сафут. Абон уал хӕрзизӕр. Фембӕлдзыстӕм райсом телеканал Осетия Ирыстоны эфиры. Рӕстӕджы хорзӕхтӕй хайджын ут!